Hola amigos, soy Sasuke123755 y les diré cómo descargar efectos de sonido para sus vídeos locuendo. Algunos son como estos. Lo primero que hay que hacer es descargar los efectos que están en la descripción del vídeo. Luego de descargarlo les aparecerá un icono como este. En este caso a mí me aparece en el escritorio y le damos clic derecho extraer aquí. Luego de eso les aparecerá una carpeta llamada efectos de sonido XD. Bueno, ahí están todos los sonidos, también pueden ser estos. Yo quiero a mi abogado. Resident Evil.